Helo a chroeso i'r fideo adolygu hwn. Dr Gwennann Higham ydw i. Dwi'n darlithydd yn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe ac ar y cyd gyda Dr Alex Lyfl. Dwi'n gyfrifol am fodiwlau ieithyddol yr adran, enghraifft modiwl o'r enw amlddiwylliannedd ar Gymraeg sydd yn edrych ar effaith mewnfudo yng Nghymru ac yn benodol effaith mewnfudo ar y Gymraeg a chwestiynau o hunaniaeth, perthyn a chymreicdod. Os ydych chi am gael rhagor o wybodaeth am astudio'r Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe, cofiwch fynd i'n gwefan ni a hefyd ein dilyn ni ar y cyfryngau cymdeithasol, ar Facebook, Instagram, Twitter ac hefyd ar ein sianel YouTube newydd gael y manylion diweddaraf. Ymlaen felly at ffocws y fideo. Nod y fideo hwn yw eich helpu chi i ddewis, ymchwilio a mynegi barn ar Bwnc Llosg fel rhan o'r asesiad i arholiad safon uwch. Y pwnc dan sylw heddiw yw mewnfudo. Mewnfudo yw un o bynciau llosg yr unfed ganrif ar 20, ac mae hyn oherwydd bod cynifer o bobl yn gadael eu gwledydd mwyn chwilio am fywydau gwell mewn gwlad arall. Yn wir, erbyn heddiw, mae yna 272 miliwn o fewnfudwyr yn y byd, ac mae hyn yn cyfateb ar ryw 3 ym mhob 10 person. I nifer fawn ohonynt, maent yn gadael oherwydd resymau megis rhyfel, erledigaeth neu broblemau ariannol. Ac mae rai, mae'n siŵr bod chi wedi gweld ar y newyddion, yn gwneud teithiau peryglus iawn, enghraifft yn croesi'r môr mewn cychod bach mwyn cyrraedd gwlad diogel. Serch hynny, mae nifer o lywodraethau gwledydd mawr, megis Prydain, Ffrainc, yr Eidal, yn anfodlon iawn gyda'r nifer o bobl sydd wedi bod yn cyrraedd ac yn ceisio amloches yn y gwledydd hyn. Ac mae nifer yn honni bod hyn yn rhoi pwysau gormodol ar y gwledydd yn gyffredinol, enghraifft ar economi, y wlad, neu ar sefyllfa iechyd neu addysg y wlad. Mae mewnfudo hefyd wedi bod yn bwnc llosg amlwg ym Mhrydain, yn benodol yn dilyn at y bleidlais Brexit yn 2016. Mae rai partïon gwleidyddol wedi hyrwyddo'r syniad bod gormod o mewnfudwyr ym Mhrydain mwyn ennill pleidleisio a gan bwysleisio bod mewnfudwyr yn cymryd swyddi pobl eraill ym Mhrydain. Yr honiad yw y byddai gadael yr Undeb Ewropeaidd yn golygu y gall Prydain reoli'n fwy effeithiol pwy sydd yn ymsefydlu ym Mhrydain, gan gynnwys pwy sydd yn ymsefydlu yn Lloegr, yn yr Alban, yng Ngogledd Iwerddon ac yng Nghymru hefyd. Does dim reolaeth gan Gymru dros bwy neu ba fewnfudwyr sydd yn dod yma. Mae hynny'n cael ei reoli gan Lywodraeth Prydain. Serch hynny, mae nifer o fewnfudwyr yn cael ei symud o Loegr i Gymru gan y Llywodraeth, y swyddfa gatref yn benodol, ac o ganlyniad, mae mewnfudo ryngwladol wedi dwblu yn y 10 mlynedd diwethaf. Y cwestiwn wrth gwrs yw beth yw'r effaith ar Gymru, ac yn sicr, beth am y Gymraeg? Yn ôl Hywel Jones a sgrifennodd erthygl i BBC, mewnfudo yw un o'r prif ffactorau sydd wedi effeithio ar y nifer sydd yn siarad Cymraeg. A dyma rai ystadegau i gefnogi hyn. Yn ôl cyfrifiad 2011, mae cynnydd raddol wedi bod yn y nifer o fewnfudwyr sydd yn ymsefydlu yng Nghymru. A gallwch weld ar y graff, mae mewnfudwyr o Loegr yw'r grŵp mwyaf o fewnfudwyr yng Nghymru. Hynny, mae'r grŵp arall sydd wedi ei lliwio'n goch, sef mewnfudwyr o tu allan i Brydain, hefyd wedi bod yn cynnyddu'n raddol. Ac erbyn heddiw, mae dros dreian o boblogaeth Cymru yn cael ei geni y tu allan i Gymru. Mae'r graff nesaf yn dangos y mwyaf o fewnfudwyr sydd yng Nghymru y lleia tebygol ydynt o siarad Cymraeg. Mae'n amlwg hefyd y hynna a mae'r mewnfudwyr y lleia tebygol ydynt o allu siarad Cymraeg. Wel, beth felly yw goblygiadau mewnfudo ar yr iaith Gymraeg? Mae'r sleid yma yn dangos yn eglur gweitha addysg Gymraeg, mae mewnfudo yn cael effaith negyddol ar y nifer sydd yn siarad Cymraeg,
ac mae yna gostyngiad net o 2,000 o siaradwyr Cymraeg y flwyddyn. Ond oes rhaid i fewnfudo fod yn her i'r Gymraeg, a all mewnfudo fod yn gyfle i'r Gymraeg? Yn sicr, dyma beth mae gwledydd eraill wedi ceisio ei gwneud, megis Catalonia yn Sbaen a Quebec yng Nghanada. Maen nhw wedi ceisio hyrwyddo eu ieithoedd nhw i fewnfudwyr. Ydy yn bosibl felly i fewnfudwyr ddysgu Cymraeg? Wel, mae rai ysgolion wedi bod yn hyrwyddo addysg Gymraeg i fewnfudwyr. Ac mae nifer yn y gymuned Gymraeg hefyd wedi dangos cefnogaeth i geiswyr lloches a phyweduriaid. Yn ogystal â hyn, mae ymdrechion wedi bod i greu dosbarthiadau Cymraeg i phyweduriad a cheiswyr lloches. Un enghraifft o hyn, a welwch yn y llun, yw dosbarth Cymraeg yng Nghasnewydd i fenywod sydd yn phyweduriaid. Nad oes strategaeth swyddogol i fewnfudwyr dysgu Cymraeg fel sydd ar gael ar gyfer y Saesneg, mae datblygiadau yn y blynyddoedd diwethaf wedi galluogi nifer o fewnfudwyr i ddysgu Cymraeg ac hyd yn oed dod yn rhugl yn y Gymraeg. A dyma Wel da pawb, Joseph ydw i. Dwi'n dod yn wreiddio o Arfordir Ifori, neu Traeth Ifori, yn gorllewin Affrica. Wel, dwi'n byw yn Nghymru ers 2018 ar ôl gyrraedd i Gymru ar ôl penderfyniad swyddfa gartref symud fi yma yn Gymru fel ceiswyr lloches. Wel, pam benderfynais i dysgu Cymraeg? Y prif reswm yw barn. Wel, achos yn fy marn i, mae'n normal i fi, os dwi'n byw mewn gwlad, mae'n normal i fi siarad yr iaith yr wlad. Mae'n normal i fi. Wel, mae reswmau eraill falle yw integreiddio i hoeliso fy integreiddio yn y gymuned Cymraeg, yn y cymdeithasol. Diolch i'r iaith Gymraeg, dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau ac dwi wedi estyn fy rhwydwaith gymdeithasol, rhwydwaith cymorth gymdeithasol, felly mae'n wedi helpu. Ac dwi wedi cael mwy o cyfleoedd i ffindio swydd yn Gymru yma, yng Nghaerdydd. Wel, reswm arall falle yw actifydd ydw i sy'n helpu gyda ieithoedd lleiafrifol. Felly dwi'n amrwymedig gyda achos yma. Ac dwi'n meddwl hefyd, wel, pa reswm arall dwi'n cofio, felly barn, actifiaeth, ac wedyn, reswm bwysig iawn. Dysgu Cymraeg a siarad Cymraeg i fi yw ffordd o ddangos barch i'r diwylliant y bobl sydd wedi fy nggroesawu i yn Gymru yma. Felly, a hyn o bryd mae diddordeb mawr gen i mewn Cymraeg, diddordeb mawr mewn ieithoedd Celtaidd yn gyffredinol, ac dyna'r reswm pam dwi wedi benderfynu gerio ymlaen gyda fy astudio ieithoedd iaith am Brifysgol Abertawe. Diolch yn fawr am gwrando. Diolch.